Abezomthetho bamangele kukuba i-NPA yongeze ityala lokubulala kwisibini ezivele enkundleni namhlanje nesityholwa ngokuncediswa ekuqhwesheni kukaThabo Bester. We are very appreciative of the efforts and also of the professionalism of the task team. Kubonakala inkqubela kwiziganeko zokubulawa kwabasebenzi baseFort Hare njengokuba kuvele abarhanelwa abahlanu enkundleni kaMantye Dikeni ngeli tyala. In just 100 days' time, we will witness the world's best football players on our shores right here in Australia and New Zealand. Kubhiyozelwa iintsuku ezilikhulu ngaphambi kwesiqalo seNdebe yeHlabathi yeFIFA kwibhola ekhatywayo yamanina. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Ingcali yezomthetho ithi ikhwankqisekile kukuba i-NPA yongeze ityala lokubulala kulowo wayengumsebenzi wenkampani yakwa-G4S uSiniwe Motsware. uMotsware kunye noZolile Sekeleni batyholwa ngokuncedisa uThabo Bester aqhweshe entolongweni. uSekeleni ngutata kaGqirha Nandipha Magudumana nosisiqanda mathe sikaBester. uMatshini Mhlowungu uthi sele isaziwa nanguthathatha ukuba umzimba wafunyanwa kwisisele sikaBester emva kokulahleka kwakhe useluswelekile ngelixa wayeqhwesha umdlwenguli kaFacebook. Amadoda amabini natyholwa ngokuba nenxaxheba ekuqhwesheni kukaThabo Bester asaza kuhlala ngapha kwezitshixo. Bavele kancinci kwinkundla kaMantye yaseBloemfontein namhlanje. Kongezwe amanye amatyala aquka urhwaphilizo, ukubulala kunye nokuba ngumqobo phambi kwengalo yomthetho. Umtyholo wokuqala uSiniwe Motsware wayesebenzela inkampani iG4S. Umrhanelwa wesibini uZolile Sekeleni ngutata kaGqirha Nandipha Magudumana noNcuma noBester. Esisibini sibanjwe ngale mpelaveki egqithileyo kwaye siza kufaka isicelo sebheyili ngomvulo. I-NPA ithi buluqilima ubungqina abanabo kweli tyala. The evidence that we have at the moment is that there is a body that was burnt beyond recognition in one of the holding cells at the Mangaung Correctional Facility. So that's why we have taken a decision that we're going to place a charge of murder against the accused. Ingcali yezomthetho ithi ukuba abetshutshisi abakwazi ukuthi thaca ubungqina obuqinileyo obungqinisa ityala lokubulala, lonto ingakhokhelela okubeni lingabikho luqilima elityala. One wouldn't really know what is contained in the docket. What would then come out of the charges of murder would in a way insinuate that there is someone who was still alive at the time when this Ityala limiselwe umhla we-17 kule imiyo nalapho esisibini siza kufaka isicelo sebheyile. Kusenjalo ngelixa kuvele abantu ababini enkundleni malunga nokuncedisa ekuqhwesheni kukaThabo Bester, unina uthe kokuba uBester buyiselwe kweli emva kokuba ebanjwe kwakhona eArusha eTanzania. Sibambe udliwano-ndlebe olukhethekileyo nonina kaBester ngelixa kuthendi iindaba zokuba lo nozala ufumana izigrogriso emva kokuvuma kwakhe esidlangalaleni ukuba uzalwa nguye uBester. Ngelixa basemagunyeni kweli besathethathethana noogxababo baseTanzania ngokubuyisela uBester kunye noGqirha Magudumana kweli, unina kaBester uthi wothukile ukuba isisibini sikwazile ukubaleka kwingalo yomthetho de kube ngulo mzuzu. Angazi ngizothini, angazi mina kore akusafe. Ngoba bathi bokuvuleka umgodi ngingena ngibe ngizongena kumane ngizambele. Lo nozalo uthi wambona kokuqala nokugqibela uMagudumana ngethuba wayefuna ukunikwa umzimba abasemagunyeni abathi ayingokaThabo. Nandipha uthi man this one long time. Akabua ni yena kana kwa nirbatla stu. Khade. Hai wan gram bana wan yaba kimqedethe umhlangu. Azange aphethe kabona Nandipha. Akubathi ukuwalisha. Amapolisi athi kungenzeka kubanjwe abanye abantu ngalomba. Abarhanelwa abahlanu abanxulunyaniswa nogetyengo lwabasebenzi abahlanu beDyunivesithi Fort Hare eMpuma Koloni baza kugcinwa luvalelweni de ngumhla wesine wokuchotshelwa kwesicelo sebheyili. Abatyholwa bajongene netyala lokubulala, lokuzama ukubulala nokuphatha imipu engekho mthethweni. Batyholwa ngokugebenga umlindi wenqununu yaseFort Hare uMboneli Vesele nomanejala wezothutho kweli ziko. Bebevele kwinkundla kaMantye Dikeni abarhanelwa.
Abatyholwa abaquka umsebenzi okwisikhundla esiphezulu kwiYunivesithi yaseFort Hare nosele wanqunyanyiswa kunye nomsebenzi owathatha umhlala-phantsi kwakunye nowayengumfundi kule yunivesithi. Abanye ababini basuka KwaZulu-Natal. Abatyholwa babanjwe kwimpelaveki yePasika. We believe the team has done a good job. I heard the magistrate or the presiding officer saying it's a premeditated schedule. It is something serious. You can't just go over it the next day and all that. Zithakazelelwe indaba zokufunyanwa kwabatyholwa lusapho lwexhoba kunye neFort Hare. We are very appreciative of the efforts and also of the professionalism of the task team. That I can vouch for. I've seen them. And I'm also very certain now that after these 5, more are going to come. Tata siyabulela that kukho abantu ababanjweyo bazovela phambi kwenkundla zamatyala. Yasivuyisa ukwazi okubana ngabana umthetho noko singanalo ithemba kuwo. Umphathiswa uBhekicele uthi kungakho abanye abantu abanokubanjwa. Ndingulubaba lotata kwindaba ze-SABC eDikeni. Umbutho Helen Suzman Foundation neminye imibutho yamatshantliziyo amalungelo oluntu ifake isimangalo kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng ePitoli ngelokuphikisa isigqibo esithathwe ngumphathiswa wezekhaya uGqirha Aaron Motsoaledi sokuba kupheliswe inkqubo yeempephamvume zabemi baseZimbabwe zokuhlala kweli phantsi kwenkqubo iZEP. Amagqwetha amelelo mbutho athi uGqirha Aaron Motsoaledi akanakuthatha isigqibo esinobuzaza nesichaphazela ikamva lamawakawaka bemi baseZimbabwe abahleli kweli ngokusemthethweni ngaphandle kokubamba ingxoxo kunye nabo. The minister took a decision about what would happen to the ZEP program, and it is common cause that he took that decision without any prior notice to the ZEP holders or the public, and without any consultation with the ZEP holders and the public. And a call for representations was only issued in January 2022 after the minister's decision was announced. Now those facts are common cause. Lamagqwetha athe sisigqibo somphathiswa asihambisani konke nenkqubo yedemokrasi nanjengoko esitheli lizwe lijongene nengxaki yabemi bangaphandle abakweli ngongekho mthethweni kodwa abantu abaza kuchaphazeleka kwesi sigqibo ngabemi baseZimbabwe abakweli lizwe ngokusemthethweni. Is that there can be no genuine dispute that this decision has profound consequences for the lives of ZEP holders, their children, and the broader society. Just let me pause there. These are people who've been living in South Africa lawfully. And I know the bench knows this, but it's worth making clear because some of the points particularly made by the truckers obscure this. There are lots of debates in our country about illegal immigration and what should happen to illegal immigrants, and do illegal immigrants have too many rights or do they have too few rights? It's got nothing to do with today's case. Today's case is about 178,000 people who are here lawfully. Isigqibo sokuphelisa le nkqubo eyasungulwa ngo-2009 siza kuchaphazela abemi baseZimbabwe abahlala, abafunda nabasebenza kweli ngokusemthethweni abangaphaya kwe-170,000. Le mibutho ifune sisigqibo sibhengezwe njengesingekho mthethweni. Kwalapha ezindabeni iquba lemigulukudu eJupiter eKirksdorp eMntla-Ntshona lizibandakanye kwiphulo lokubuyisa ucwangco nomthetho kwindawo yalo. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ingcali yezomthetho ithi khwanqisekile kukuba iNPA yongeze ityala lokubulala kulo wayengumsebenzi wenkampani yakwa-G4S uSinuhe Mutsware. Mutsware kunye noZolile Sekeleni batyholwa ngokuncedisa uThabo Bester Qhweshe entolongweni. uSekeleni ngutata kaGqirha Nandipha Magudumana nosisinqanda mathe sika Bester. Umatshini Mutloung uthi selisaziwa nanguThabo Simbo wafunyanwa kwisisele sika Bester emva kokulahleka kwakhe wawusele uswelekile elixa wayeqhwesha umdlwenguli kaFacebook. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp ngelityala likaThabo Bester. Abasemagunyeni mabaze naye uBester kunye negqiyazana lakhe uDr Nandipha. Lifikile ixesha ngoku loba bazawuphendula
Ezindaba zokuba into yoba uLuka Bester uphinde waqhwesha nakula Tanzania yebhongo njena ingaba siyaqhathwa. Urhulumente waseTanzania ndimqhwabela izandla more than 100 times. Uwenzile umsebenzi omhle kakhulu ngokuthi abambe esisidlwengu. Lapho ndijonge khona mna kusekubeni baphume njani apha elizweni. Bonke aba bantu bakhona xa bekuphekwe liyelenqe boba bayaphuma ndiba mna makuqokolelwe bona ngabo abazosizela nenyani sesibone nabanye sazi noba abantu baphuma njani kanti kweli lizwe. Mandithabathe elithuba msasazi wam ndibulele umphathiswa wamapolisa umnomzana uBhekicele mhle umsebenzi awenzileyo ngokunqakula esi sibhongobhiyane sakwaBester. Bangayinikwa tu ibheyili aba bantu aba bangayinikwa bagwetywe kwezemnyama isele kunye noThabo Bester lo wabo. Yabona lezi gila mkhuba lezi ezisize uThabo Bester uThabo Bester waqhwesha pha etilongweni sengathi bengazinike ibheyili. Kwigqiza landa uBester sivule amehlo singabemi boMzantsi Afrika. Kwaba ke bathe banesandla ekuphumeni kwakhe esiseleni. Umthetho mawuqine kubo. Inyengiso mayithethwe uMzantsi Afrika uyohlulakala ubundlobongela ngelizwe. Ngoba kaloku uBester ukwazile ukuqhosha esiseleni. Kodwa ke kukho abantu abaqashiweyo ngurhulumente abakhokhelwayo khona ukuze benze umsebenzi. Naku thina mhlawumbe masikrosa la ibhodi noma sikrosa nje iprovince basibamba ngapha nangapha besigijimise ngapha nangapha besifuna zonke izinto. Yena uhambe kanjani? Ityala lobuqhophololo norhwaphilizo lwayisakuba ngumphathiswa uphuhliso loqoqosho nokhenketho KwaZulu-Natal uMike Mabuyakhulu kunye nabanye abali-15 linqunyanyiselwe ungomso. Abatyholo bavele ngokufutshane kwinkundla ephakamileyo yaseThekwini ngale ntsasa bajongene nezityholo zobuqhophololo, urhwaphilizo kunye nokuthubelezisa imali. Abatyholo kuthiwa baxhamle ngongekho emthethweni kumnyhadala wejazz wezigidi ezingama-28 ngo-2012. Lo msitho awuzange wenzeke kodwa imali kutyholwa kuba yahlawulwa kubanikezeli benkonzo. Ityala lihlehliselwe uLwesithathu nanjengoko omnye umtyholwa ethe uyagula kwaye akakwazi ukuya ukuvela enkundleni. Babekele bucala imali i-1.1 billion rand yesicwangciso seminyaka eli-15 samanzi nokufunwa kwawo. Oku kwenza ukukhawulelana nemeko yokoma kweempompo zamanzi okwaphantse kwenzeka ngo-2018. Urhulumente wephondo uthi ubhenele ekubeni afumane isisombululo kwinto ingcali ezibiza njengonobangela uguquguquko kwemozulu. Inkulu baphathiswa uAlan Winde uthi ungacaci kokulindeleka kwexa lemvula kwanoluntu oluya lusanda kudala ukuba bahlale bexhobile. I think last year 129,000 people population growth in our province. It's growing faster and faster. I think we're going to hit 8 million before 2030. Have we got enough water for 8 million people? And quite frankly, with climate change, with the way rainfall is coming, shorter, floods coming, and then longer periods of drought, that it is a big risk for us. We've got to make sure we're focusing on water, and that's what the 15-year plan is. Phakathi kwezicwangciso ezicetywayo ukusebenzisa ubuxhakaxhaka bobuchwepheshe bale mihla kwilinge lokubuya kusetyenziswa amanzi asele esebenzile kwanokulondolozwa kwemithombo yamanzi nokusebenzisa amanzi ngobulumko. Amadami kweli phondo ami kumyinge omalunga na-60% nto leyo elatha ukuba oku kunganeno nge-10% xana kuqhelekiswa nonyaka uphelileyo ngaxalinye. Uwinde uthi nanjengoko elizwe lisagqushalaza phantsi kwesandla senkqubo kacimicimi wombane nokusetyenziswa ngobunono kombane, yena ukholelwa ekubeni makutyalwe imali kumaphulo aquka amanzi asetyenziswa ngononoselo. Mlamli Maneli, Iindaba ze-SABC, eKapa. Umasipala iSolblaatje ucimile umbane kwethutyana kwingingqi yamatyotyombe ePlatfontein eKimberley kulandela ukusweleka kwentombazanyana iminyaka emithandathu ebanjwe ngumbane ngenxa yokufakelwa kombane ongekho semthethweni olwaziwa njengezinyokanyoka. Oku kucinywe umbane ukusukela ngoMgqibelo emva kokusweleka kukaDina Selunda. Le ntwazana ibidlala nabahlobo bayo kufuphi nekhaya layo ngelixa kusehlela ishwangusha. Esi sisehlo esithe sohlula umphefumlo nenyama kaDina Selunda obeneminyaka esithandathu. Kukholelwa okokuba le ntwazana ibeke inqawe ngenxa yokuxonyezelelo lombane olungekho semthethweni oluxananazileyo kule ngingqi. They must come and fix the electricity, put every household electricity.
Abahlali bathi uDina ngumuntu wesihlanu kule ngingqi ukonzakaliswa ngumbani ngenxa yentambo ezithe gengelele ezitalatweni. Ngekuthe kwaphethwa ukufa kwalentwazana ukuba onke amakhaya benombani okhuselekileyo. Ezo zizimvo zabahlali xeshikweni bemsola umasipala iSolplaji. We struggle too much and the Solplaji doesn't want to help us. When the election is coming, they give us empty promise. Ukanti umasipala utyhola abahlali ngokuchasa umthetho nokubeka ubomi babasebenzi bakwamasipala esichengeni. Amagosa wakwamasipala athi agroriswa yangungcipho ukuba bahlaselwe xa bebezama ukuqhawula izinyoka, ke ngoko baza kubuyela kule ndawo sakuthomalala isimo. The safety of our employees is important as well. Once the situation in Platfontein has come down, our electricians will come through to restore power. Abakwantsasana balivulile idokethi lophando. Intwazana uDina kulindeleke ukuba ifihlwe kule mpelaveki siya kuyo. Iqhuba lemigulukudu eJophethini eKlerksdorp eMntla-Ntshona lizibandakanye kwiphulo lokubuyisa ucwangco nomthetho kwindawo yalo. Iqela lemiguvela noninzi lwabo bebefudula bengamabanjwa lizibandakanya kumaphulo okuphuhlisa ngakumbi ulutsha. Eli phulo lijolise ekukhwebuleni ulutsha kulwaphulo-mthetho. La ngamalungu eqela lemigulukudu lidume ngoburhalarhume nelaziwa ngegama iAl-Qaeda eJophethina. Intsukaphi eligama lisuka kwelo lombutho wawuxhobe umengamazinyo wophuma silwe wama-slums Al-Qaeda yasekwa ngu-Osama bin Laden ngeminyaka yo-1980. Eliqela lemigulukudu liphilise ubomi bentshontsho uluntu lwaseJophethina intlani ngeminyaka. Bambi kweli qela bakhe bathothoza kwezimnyama ezisele. uStephen Muhlanke ominyaka 39 uyise wesihlanu sabantwana naye selesuka kuthothoza ngenxa izenzo ezininzi zobundlobongela. I was in jail for robbery, hijack and other things, you understand, so for other crimes and other crimes. Life is difficult there in jail. It's not a child's place, that one. Uthi ngoku zijikile izinto njengomgulukudu uguquke yaba nguye okhusela nofundisa ulutsha lwendawo yakhe amilisele kananjalo umthetho nocwangco. After our prison, we started to change our lives by planning for the soccer tournament and then motivational programs by the school, by schools and other places. Uluntu lwaseJophethina luswele imilomo eliwaka ukubulela imigulukudu ngegalelo layo nemisebenzi emihle ekuhlaleni. The Al-Qaeda gang has lessened up, they became a bit, they are also fighting the drugs that is happening in the township as well. So the township is more safer now. Muhlanke uqhotyelwa izandla njengeqhawe nomzekelo omhle kwabo bafuna ukuguqula ibali labo. He likes to discipline. If you go out of hand, he will confront you and tell you that this is wrong. Umuhlanke uyabongoza bethu nakompina umntu omtsha ke azithande yena angazifaki kulwaphulo-mthetho kuba alusindawo. Ndaweni yoko uza kuphalala njengamanzi umntu omtsha ufele bubini ulebele watsho. Namhlanje kuqatshelwa iintsuku ezilikhulu ngaphambi kokuqala kwendebe yehlabathi yamanina kwiFIFA. Le tumente inamaqela ngama-32 isindlekwa ngoqhogwano eAustralia neNew Zealand. Qala ngomhla wama-20 ngoJulayi kulo nyaka eSydney naseAuckland. Ukuphawula iintsuku ezilikhulu ngaphambi kokuqala kwendebe yehlabathi kuphehlelelwe iphulo elilodwa lale tumente kwizixeko ezakusindleka eSydney naseAustralia. Lo gama kananjalo kuvulwe intengiso yamatikiti ibikwa ngumsitho wokugqithisa isimemelelo ngomakulingano ngokwesini kwezemidlalo. In just 100 days time we will witness the world's best football players on our shores right here in Australia and New Zealand. Opening matches, the first at Eden Park in Auckland and the second here in Sydney later that day. Eden Park yodumo eAustralia iza kusingatha umsitho ukuvula phambi kokuba iNew Zealand idlale kuGroup A neNorway. Iyure ezimbalwa emva koko eAustralia inyathelane neIreland kuGroup B eStadium Australia eza kusindleka nefinal ngomhla wama-20 kuAugust.
Iqela lasemelika lizintandane kule tumente. Mzantsi Afrika ujongene nomsebenzi ongenzimanga kangako ku-Group G ne-Sweden, Italy ne-Argentina. Yes, we follow women's soccer and we're involved in soccer for many years now, and it's a great opportunity to host the Women's World Cup. Ibhaso elizawuphunyelelwa ziintshatsheli zizigidi zeedola zasemelika evisayo $150 million ephindaphindwe kathathu kwisiqendu sango-2019 sale ndebe yehlabathi. Sibulele mawethu okusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso siza ngesizulu busuku benzima. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu libalele izulu kwendawo ezininzi zelizwe kodwa ke kukhona la 30% wamathuba emvula phaya eLimpopo. Ngomso ke mbukeli sabona into banoko lisabalele kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke zikhona ezazibhaxuza inkungu phakwe lapho ndo laseMpumalanga ngokunjalo nakwindawo ezikumantla wapha KwaZulu Natal kuyakuthika ePulukwane zikhona ke nezantshizana ezithe ezilindelekileyo phakwe Thambeka elikumntla mpuma welizwe. Mbukeli uyabongoza into obuqaphele kaloku la mozulu ethande ukufudumala nenomoya nenokudala ke imililo yamadlelo phakwe ndawo esembindini kuquka ke phaya kwalapho ndo lase Northern Cape kwehlela kwendawo ezikumandla phaya eNtshona Koloni ngokunjalo napha kwengxenye yase Freystata. Amasijonga into bawona amaqondo wethu okutshisa asibeka phina ngokuhlwanjena ngentseni yangoMsombukeli nokwathanda uba mahla amaqondo abetha phaya ko11 eKapa Loduma into ethetha banoko kufudumele sisoba nje phaya eVostile ngokunjalo nase Fredendal kanti ke phaya eSutherland liqanda nje ngelixa silindele isithandathu eUppington kumimandla esempuma mbukeli nakhona lihle izulu kwindawo esigudlunxweme lwapha empuma eGqeberha silindele u11 degrees Celsius ngokunjalo naphaya eMonti kanti sisihlanu eKaladokho ngokunjalo naphaya kokomane aphinde ke Torho athathisa amaqondo ngo14 phaya eSajonis ngelixa silindele u17 eMpangeni Richards Bay ngokunjalo naphaya eThekwini sisibozo nje phaya eGauteng ngokunjalo nasePitoli zaphinda thathisa amaqondo ngo17 phaya eMusina ngelixa ePhalabhorwa naseliphalale kufudumele kakuhle ngo16 degrees Celsius. Ngomso ke mbukeli kuphole nje kakuhle kumimandla esentshona amaqondo abetha phaya ku20 eKapa Loduma ngokunjalo nase Riversdale kanti kaphinda thathise kufudumale ngo27 eFredendal ngu30 eUppington ngelixa ngu27 phaya eKimberley kumimandla esempuma kuthande ukufudumala mbukela amaqondo abetha phaya ko23 eKomani ngelixa silindele u25 ePitoli kamnandi mawethu.